cov phooj ywg mov thiab tshua sawv daws. Qhov no kuv rov qab los mus tham txawv qhov tshuaj thiab na. Tsob tshuaj ntawm no mas peb hu ua tsob paj ntses nab no na. Ces yog tias leej twg ho twb paub thiab twb pom lawm los kuj ho zam txim ntau ntau pub thiab. Tsob tshuaj no kuj ib tsob uas muaj txiaj ntsig ntau yam kawg nkaus li thiab sawv daws yeej paub zoo txog tsob tshuaj ntawm no, vim nws yog ib tsob uas nyob rau ntawm tej qab vag tsib taug ntau xwb. Ces ua ntej no kuv los mus tham txog lub txiaj ntsig ua ntej, ib ntsis kuv mam muab qhov tau ceev faj coj los mus tham tso tom kawg na. Thawj thawj qhov ntawm no yog tias yus mob qab pob tsaig o no yom, ntawm yus ob sab qab pob tsaig ntawd cia li o, cia li mob ces yus muab cov nplooj no tsoo qhwv. Ho yog tias yus ho mob npaws tshaj nyeej tej ntawd na, qhov no ces mus siv cov nplooj no muab coj los mus rhaub haus. Cov mob npaws tshaj nyeej los yog lawv hu tias malaria no yom, ib yam yoov tom es mob na. Ho dhau ntawm no lawm yog tias muaj tej kab muaj taug tej tom yus tej tawv nqaij tej ntawd na, qhov no ces nej muab cov nplooj no los yog ntsis mov no tsoo coj los mus qhwv, coj los mus txhuam rau, thiab kuj muab cov uas yus tsoo tsoo no yom, cov ntsis thiab cov nplooj yus tsoo tsoo no coj los mus tov ib qho cawv, es mam li muab coj los mus qhwv rau los yeej tau ib yam nkaus na. Qhov no mas nws ua rau ntawm yus tej tawv nqaij ntawd ua pob txob pob khaus los yog tias mob khib kaj tej ntawd na. Ntawm tej no mas tsis hais tej tsiaj muaj taug tej tom los puav leej zoo ib yam nkaus na. Xws li tias yuav muab tej kab peb txij yeeb los yog tias tej nab tom los kib tshooj tom, tej ntab tej mus plev los siv tau ib yam nkaus. Ho dhau ntawm qhov no lawm tsis hais tej rwj, tej pob uas txhav txhav dej es mob o liab liab ncu ncu ntawd los puav leej zoo ib yam nkaus na. Qhov no kev siv puav leej yog muab cov ntsis ntawm no tsoo coj los mus qhwv thiab muab coj los mus tov cawv coj los mus qhwv xwb. Ho yog tias ntawm yus tej tawv nqaij ntawd tej nqaij ntawd no yom, ib yam li yus ua ua no tsoo es ua rau doog ntshav thiab ntshav tuag lawm, ntsuab xiab xiav lus tej ntawm no lawm los yog tias ua rau tej rau tes rau taw ntawd hle los puav leej zoo na. Txawm tias yus ua rau tej ntshav ntawd tuag thiab tej nqaij ntawd tuag lawm los, thiab uas ntawm tej yam aub tom no yom, aub tom dev tom los tej na, los yog tias tej yam uas riam tej yam txuas ntse los tej khaub tej pas tej ntse tshuam ua rau nqaij to lawm, es ntshav tawm tawm ntawd los puav leej zoo na, qhov no puav leej siv ib yam nkaus xwb. Tsuas yog tias muab lub ntsis thiab cov nplooj ntawd tsoo coj los mus qhwv, los tias muab tsoo tau ces muab ib qho cawv coj los mus xyaw ces muab coj los qhwv xwb. Ces thaum kawg no kuv yuav los muab ib qho tau ceev faj coj los mus tham tso tom kawg ntawm no na. Qhov tau ceev faj txog ntawm tus tshuaj ntawm no no ces yog cov poj niam uas muaj me nyuam nyob rau hauv plab, ces txhob siv tus tshuaj no, txhob haus tus tshuaj no mus rau hauv lub cev, es thiaj li yuav tsis muaj teeb meem dab tsi rau koj na. Ces hais txog tus tshuaj ntawm no kuv muab coj los tso tseg no xwb, yog tias leej twg ho paub ntau tshaj ntawm no los muab coj los mus tham qhia pub rau peb sawv daws. Es thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.